Шурӑ тутӑр ярапи ылтӑн арча тӗпӗнче, тӑванӑмӑрсен сӑмахӗ ӗмӗр чӗре хӗмӗнче. Сад илемне сарӑ та хӗрлӗ чечексем кӗртсессӗн, кӑларӑмӑн илемне сирӗн ҫырусем кӳртеҫҫӗ. Апла пӗрремӗш салампа паллашар. Хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра, аннене, асаннене, кукамая, аппана, инкене, Мария Владимировна Ивановӑна 80 ҫул тултарнӑ ятпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Юман пек ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, иксӗлми телей канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Мария Владимировна Патӑрьел районӗнчи Тӑрӑн ялӗнче ҫуралса ӳснӗскер, хӗр ҫулне ҫитсен Еншик ялӗнче пурӑнакан яштака та илемлӗ йӗкӗте Алексей Константинович Иванова качча тухнӑ. Вӗсем иккӗшӗ ӗмӗр тӑршшӗпе пӗр-пӗрне ӑнланса шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Пилӗк ача ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларчӗҫ. Шел пулин те, 2020 ҫулта атте пирӗнтен вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Ку пирӗншӗн ҫав тери пысӑк кӗтмен ҫухату пулчӗ. Эпир уншӑн питӗ хурланатпӑр, унӑн ырӑ сӑнарне яланах асра тытатпӑр. Йывӑрлӑхсене чӑтса ирттерме аннене пӗрре те ҫӑмӑл пулмарӗ. Юнашар ачисем, тӑванӗсем пурри хуйха пусарма пулӑшрӗ. Хальхи вӑхӑтра та вӗсемех ӑна сӑмахпа йӑпатаҫҫӗ, малалла пурӑнма вӑй-хӑват парса пыраҫҫӗ. Пирӗн анне Мария Владимировна ялта хисеплӗ те сумлӑ ҫын. Вӑл ҫамрӑкран пуҫласа ӗмӗр тӑршшӗпех колхозра вӑй хунӑ. Тырӑ тунӑ, ҫӑкӑр пӗҫернӗ. Кӑвак ҫутпа тӑрса мӗн хӗвел аниччен килте те, ӗҫре те кӑштӑртатнӑ, ачисене пӑхнӑ, ырми-канми ӗҫленӗ. Аттепе пӗрле вӗсем хӑйсем валли те, Витя ывӑлӗ валли кермен пек ҫурт хӑпартса лартнӑ. Ытти ачисене те тимлӗх уйӑрмасӑр хӑварман, халӗ те пулӑшма тӑрӑшать. Куншӑн эпир вӗсене пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр, ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Паянхи кун Мария Владимировна Савик ывӑлӗпе пӗр килте пурӑнать. Савӑнӑҫне те, хурлӑхне те унпа пӗрле пайлать. Витя ывӑлӗ те ҫемйипе яланах амӑшӗ патне пулӑшма васкать. Люба, Юрий, Петр тӗрлӗ хуласенче пурӑнаҫҫӗ пулин те амӑшӗ ҫинчен пӗрре те манмаҫҫӗ. Кашни кун шӑнкӑравлаҫҫӗ, канмалли кунсенче тӑтӑшах ҫемьесемпе килсе ҫӳреҫҫӗ. Ӑшӑ сӑмахпа та, ӗҫпе те савӑнтараҫҫӗ. Ҫулсем малах шӑваҫ тесе ан кулян, аннемӗр. Пурнӑҫ кустӑрми ҫаврӑнать те хӑй хыҫҫӑн ырӑ йӗр хӑварать. Умӑнта сан юратнӑ ачусем, ытарайми ултӑ мӑнуку, тӑватӑ кӗҫӗн мӑнуку. Вӗсем сана питӗ юратаҫҫӗ. Хуть хӑҫан та асанне кукамай патне яла васкаҫҫӗ. Юратнӑ анне, асанне кукамай. Ӗмӗр сукмакӗ сан ялна таса та ҫутӑ пултӑр. Ҫывӑх ҫыннусемпе тӑванусен хисепне курма, тӑван килӗшне упраса пурӑнма Турӑ иксӗлми вӑй-хал, ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр патӑр сана хаклӑ ҫыннӑмӑр. Аннесем сире юратса, сире савса. Эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе. Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илеме. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, йӑл кӑна кулса. Юратса телей сунатӑн, эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн, мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне шуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, лар анне ҫумма, Асилер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян, анне. Паянхи ырӑ та савӑк кун кӑмӑлӗпе ырӑ, юратнӑ, пурне те пулӑшма тӑрӑшакан, ҫын хурлӑхне ҫурмалла пайлама пултаракан, савӑнӑҫ телей йышӑнма пӗлекен ҫыннӑмӑра, юратнӑ мӑшӑра, аннене, ӑш пиллӗхӗпе ырӑ асаннене, Елчӗк районӗнчи Акчел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ те ҫак ялта пурӑнакан Антонина Марковна Шахеевӑна пӗтӗм чун-чӗререн тухакан чи ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе 65 ҫулхи сумлӑ юбилейпа саламлатпӑр. Антонина Марковна 1957 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 18-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Пирӗн анне пушӑ ларма пӗлмест вӑл. Мӗн ачаран ҫамрӑкран ӗҫе кӳлӗнӗ те паянхи кунччен ырми-канми тӑрӑшать. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Хусан фармацевт училищинче пӗлӳ пухнӑ та Елчӗк районӗнчи Аслӑ Владимир ялне аптекӑна ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Ҫав вӑхӑтра Турӑ ҫырнине Николай Ивановича тӗл пулнӑ, унпа паллашса ҫемье ҫавӑрнӑ. Аслӑ Пӑла Тимешӗнче Антонина Марковна сакӑр ҫул вӑй хунӑ. 1984 ҫулта ӑна Елчӗкри тӗп аптекӑна куҫараҫҫӗ. Унта вӑл тӑрӑшса чунне парса вӑй хурать. Халӗ тивӗҫлӗ канура пулин те аттепе картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ, ачисене пулӑшас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Аттепе анне икӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ, пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Халӗ акӑ савӑнмалӑх, йӑпанмалӑх тӑватӑ мӑнук пур. Пирӗн юрату сана телей кӳтӗр. Савӑнмалли сӑлтавсем нумайрах пулччӑр. Пурнӑҫри кашни утӑму ырлӑхпа, юратупа, ҫутӑ ӗмӗтсемпе тултӑр. Ҫуралнӑ кун ҫуталӑкра килет пӗрре. Юрла паян чун савӑнӑран кӗрекере. Кун-ҫул иртнишӗн кулянса пуҫна ан ус. Пуласлӑха шанса эс ҫирӗп пус. Юратнӑ ачусем халь сан тавра. Телейлӗ вӑл ҫырӑвӗсем ӑш ытамра. Сывлӑх вӑл ялан сан пултӑр. Мӗн шутлатӑн, пурнӑҫлантӑр. Пурнӑҫу пӗр вӗҫӗм ӑнтӑр. Аннеҫӗм, ӗмӗр сукмакӗ сан яланах таса та ҫутӑ пултӑр. Малашне те тӑван килӗшне упрама, ачасен ырлӑхне курма сунатпӑр. Ӑшӑ салампа мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗсем, тӑватӑ мӑнукӗ, хӑтисемпе тӑхлачисем тата ҫывӑх тӑванӗсем. Салам пултӑр пурне те! Телей кайӑкӗ паян ларчӗ чӳрече умне. Тӗнчене илем кӳме килнӗ эсӗ ҫӗр ҫине. Сан валли паян йӑлтах чечексем, уш сӑмахсем. Пухӑннӑ кунта пӗрле сана савакан ҫынсем. О-о-о. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Улӑхри сар чечексем тухрӗҫ вӑйӑ картине. Пултӑр пурнӑҫу тулли, ҫеҫке пек ялан хитре. Ӑнӑҫу мӗн пур ӗҫре, кӗттӗр яланах сана. Кашни кун ыйтмасӑрах телей килтӗр хӑнана. О-о-о. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑкла юрлатӑр чун. Йӑл ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр Хаклӑ та юратнӑ мӑшӑра, ытарайми аттене, асаттене, кукаҫине, Тутарстан Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи Хурӑнвар Шӑхаль ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Анатолий Петрович Пыркина 70 ҫулхи сумлӑ юбилейпа чун-чӗререн ырӑ туйӑмпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн атте 1952 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Ҫемьере вӗсем тӑваттӑн ҫитӗннӗ. Анатолий чи кӗҫӗнни. Шкул пӗтерсен салтак атти тӑхӑннӑ. Североморск хулинче хӗсметре тӑнӑ. Валентинӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Мӑшӑрӗпе 48 ҫул килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Икӗ хӗрпе пӗр ывӑлне тивӗҫлӗ пӗлӳ парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑратрӗҫ. Анатолий Петрович колхозра 30 ҫул ытла механизаторта тӑрӑшрӗ. Юратнӑ атте, сана мӗн тери хытӑ юратнине, хакланине пӗр сӑмахпа та каласа пӗтереймӗпӗр. Эпир сана пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе пӗр такӑнмасӑр утма улӑпӑнни пек ҫирӗп сывлӑх, тӑнӑҫлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм ӗмӗрлӗ пулма иксӗлми телей, тулӑх пурнӑҫ, ӑнӑҫу, ҫемьере килӗшӳ сунатпӑр. Хурлӑх мӗнне пӗлмесӗр, кулянмасӑр, чирлемесӗр пурӑн. Яланах хавас та ырӑ, чунпа ҫамрӑк пул, йӑл кулу пит ҫинчен ан кайтӑр. Аттеҫӗм, ачусене йывӑрлӑхсене парӑнтарса ура ҫине тӑратнӑшӑн, таса та ырӑ кун-ҫул пилленӗшӗн тайма пуҫ сана. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, эс пурришӗн савӑнатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, икӗ хӗрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, ултӑ мӑнукӗ, тӑванӗсем. Ах, мӗн чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, Сан ҫуралнӑ кун паян савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сан тавра пӗрле тӑрса, вӑйӑри пек савӑнса, Миҫе ҫын авкаланать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эсӗ ҫав тери хитре, пулаттӑм ялан пӗрле. Юратнине палӑртса, ташлар санпа ҫупса. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Халӗ вара пурте пӗрле! Саламлатпӑр, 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 ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эсир Атӑл пулсассӑн, тӑванӑмӑрсем, пирӗн тинӗс пулаясчӗ. Сарлака тӑршшӗвне юратса йышӑнасчӗ. Сирӗн сӑнӑр хӗвелпе ялкӑшса ҫиҫнӗ чух питех те пысӑк телей парнелеме тӑрӑшасчӗ. Ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ салмас тетӗр пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи вунпиллӗкмӗш ҫуртра вырнаҫнӑ Наци телерадиокомпанине килме май тупӑр. Кӗтетпӗр сире. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ сакӑр сакӑр ҫӗр, икҫӗр пӗрре, вуннӑ ҫитмӗл. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.